tata cara duduk atau adab daripada ketika kita duduk. Kita mulai dari hadis kedua. Dari Jabir bin Samurah radhiyallahu an berkata, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza shallal fajra tarabba'a fi majlisihi, apabila telah selesai salat subuh maka beliau duduk bersila. Duduk, istilahnya duduk tarabba', duduk baselo, hatta tatlu'a syams hasna, duduk dengan baiknya sampai terbit matahari, sampai syuruk. Jadi Nabi sudah salat subuh, kadang beliau duduk di masjid berzikir dengan sangat baik. Duduk beliau tadi dengan tenang, dan duduk beliau berbaselo. Kalau yang sudah lazim kita tahu cara duduk Nabi itu ada iftirash misalnya, seperti duduk tasyahud awal atau duduk di antara dua sujud. Dan yang juga sudah kita kenal cara duduk Nabi itu tawaruk. Tawaruk itu duduk tahiyat akhir. Dan ada pula cara duduk Nabi itu duduk beliau baselo. Biasa beliau lakukan terkadang ketika setelah salat. Di situ disebutkan beliau setelah salat subuh duduk tarabba', duduk baselo sampai syuruk. Kemudian beliau setelah itu nanti salat sunat syuruk. Hadis riwayat Abu Daud. Kemudian ada namanya duduk Qurfusa kau kita cari hadis nomor 3 dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk mendekapkan lutut dengan kedua tangannya begini. Dicontohkanlah bagaimana cara duduk Nabi tadi. Atau bisa juga disebut dengan duduk ihtiba, mendekap kedua lutut. Tapi tidak disilangan kakinya. Celek inyak. Itu. Namanya ihtiba, atau boleh saja disebut qurfusa. Itu cara duduk Nabi. Tapi beliau lakukan kapan? Seringnya ketika sendirian, sedang surang, sedang duduk surang. Tak bersama dah. Ajan cibolo ko Assalamualaikum itu. Itu kebiasaan beliau kalau beliau sedang sendiri misalnya. Acoknya begitu. Karena Nabi itu menyendiri di muka Ka'bah, sedang risau memikirkan keadaan umat, duduklah di muka Ka'bah surang. Bapikirlah tu. Bapikir tu duduknya mana itu? Apakah duduk itu tu kancang pikir awak dia? Boleh aja cubuan. Kalau kau fikir jangan menduk, acu duduk mana tadi tu. Atau buka ndak agak-agak dia. Cuba bedanya. Karena Nabi
Kalau beliau duduk surang di muka Kaabah tu, sedang berfikir beliau merenung, duduknya macam tadi. Dan tambahlah hadis yang keempat, dari Qailah binti Makhramah. Saya melihat Nabi SAW sedang duduk dengan merapatkan pahanya ke perut dan mendekapkan tangan ke betisnya. Mana tadi? Khurfusa. Ketika saya melihat Rasulullah SAW duduk dengan khusyuknya, sabana khusyuk beliau. Nampak ia sedang ada dan beliau fikir, khusyuk begitu tenangnya. Cara duduk beliau tu, cara beliau duduk dan cara beliau berfikir nampak dari wajah beliau tu membuat Qailah binti Makhramah ko camih. Berarti Nabi sedang berfikir kareh. Dan cemas, saya cemas untuk meninggalkan beliau. Kalau bapak ibu sedang berfikir kareh, boleh duduk macam itu. Ya, namanya khurfusa. Itu duduk Nabi biasa kalau sedang sendirian di depan Kaabah. Tetapi dalam hadis lain pernah disebutkan Nabi melarang juga duduk seperti itu, tapi ketika khutbah. Kalau sedang mendengar khutbah dilarang duduk seperti itu. Tidak boleh. Ada pernah nampak orang duduk itu sedang orang Jumaat lain. Itu termasuk duduk yang dilarang ketika khutbah. Tapi kalau biasanya Nabi melakukan kalau sorang-sorang. Tapi kalau sedang khatib berkhutbah, itu termasuk duduk yang dilarang. Kemudian yang kelima, hadis kelima ya, 408, itu termasuk duduk yang dilarang. Dari Asy-Syirrid bin Suwaid radhiyallahu anhu, dia berkata, marrabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah melewatiku, wa ana jalisun, dan aku duduk hakadha, seperti ini. Contohnya di Syirrid bin Suwaid tadi. Duduknya dengan meletakkan waqad wada'tu yadil yusra khalfa zahri. Aku meletakkan tanganku yang kiri di belakang punggungku. Kemudian wattaka'tu ala ilaihi yadi, dan aku bertelekan, batilakan atau basanda je tangan kiri tadi, batupang, batupang je tangan kiri tadi. Boleh Dazul ya? Itu cara orang duduk awak. Cara orang Arab duduk nak itu dah. Dah full. Tapi batilakan jalan kiri. Lah nampak tak? Mari dah full. Ya, itu cara orang Arab duduk. Atau boleh aja sambil baselo. Seperti itu. Dan Nabi kemudian bersabda, mencaliak duduk mereka tadi itu, ataq'udu
qi'datal ghadw ubi alaihim. Kenapa kamu duduk seperti duduknya orang yang dimurkai Allah? Cara duduk seperti tadi itu, cara duduk yang dimurkai Allah, tidak disukoi atau bisa dikatakan kepada makruh, tidak disenangi. Termasuk salah satunya yaitu bertelekan dengan kedua tangan. Pergi ke belakang. Boleh saya macam tu. Itu tu seperti duduk orang sombong. Orang sombong biasanya gayanya macam itu. Orang kekanyangan ya. Kalau orang duduk mandanga dengan tawadu, sungguh-sungguh orang mandanga apa duduknya, basimpuah, istiras, atau baselonya mandanga awak ngecek. Tapi kalau ilat awak mengecek serius lah, letak tangan ke belakang itu, ibu suang dah ada nak kata, awak kira rasa nak, rancak atau tidak? Tidak. Bantu orang sombong, kurang maragoi dan semacam. Itu salah satu daripada bentuk cara duduk. Kok cara duduk lagi? Cara duduk yang tidak disukai. Betilakan je tangan kiri. Kemudian atau dengan membusungkan dada seperti orang sombong dan bertelekan dengan kedua tangan. Terkadang Nabi duduk yang mendekap lutut tadi, ihtibak tadi, itu kan kalau ada tempat duduk yang nyaman bisa begitu. Terkadang beliau dalam perjalanan tidak ada tempat bersandar dah. Beliau ambil kain, ada sarungnya, masuk ke dalam sarung tadi, bersandar ke punggung kau. Payah non contoh. Basarung lo ka lutik ko batagaan sehingga punggung ko tertahan jo kain tadi. Jadi lah bantu duduk bersandar. Kenapa duduk seperti itu yang dipilih dalam ketika beliau safar? Karena capek untuk tagak. Lebih cepat gerakan untuk berdiri. Boleh cuba. Kalau mau itu duduk capek tagaknya dibanding cara duduk yang lain. Kemudian bisa untuk bersantai je. Sekalian duduk untuk santai. Nah, di halaman 409 di situ kaji adabnya nih. Tadi kan cara duduknya. Adab duduknya. Hadis pertama dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi." Janganlah sekali-kali salah seorang di antara kamu membangkitkan seseorang dari tempat duduknya. Summa yajlisa fihi. Kemudian dia duduk pada tempat itu. Tak boleh. Aku adab. Wak tiba ada orang duduk tu, geser-geserkan. Wak surah orang geser. Tu awak duduk situ. Tu sawana yang tak boleh. Asak kan, sak. Ambo biasa duduk sekolah. Boleh dah. Wak kok galak tak rasa lah dia buat jadinya. Tak boleh dah. Sak-sak ambo duduk sekolah. Tak boleh. Nabi melarang. Jangan.
Kalau jangan tu atau tidak boleh. Jangan sekali-kali. Jangan sekali-kali. Artinya, ya jangan sekali-kali berbuat macam itu. Itu menyuruh orang bangkit atau bergeser. Kemudian dia duduk situ. Aku tak boleh. Tapi yang disuruh Nabi, walakin akan tetapi tawassa'u wa tafassahu, balapang-lapanglah, kemudian baranggang-ranggang. Kalau ada orang tiba awak alai agak lapang agiah, tapi menyuruh orang jangan, tapi nan disuruh sia orang nan duduk agiah lah, orang nan tagak tu sampai duduk balapang-lapang lah. Tapi menyuruh orang nan duduk tagak pindah awak duduk situ, itu tak boleh nada. Namanya? Kurang tarati. Basuruh orang pai awak duduk situ. Tak boleh lah. Cuma boleh geser, ya, geser stek-stek. Geser mari stek, ada. Tapi saya izin orang tu. Dan Ibnu Umar ko terkenal orang yang Abdullah bin Umar ko sangat menjaga sunnah. Kalau Nabi mengecehan jangan duduk di tampek itu kan. Dan bagi Ibnu Umar, bila ada seseorang bangkit dari tempat duduknya, nyotibo lu tagak orang, dipersilahkanlah Ibnu Umar ko duduk di tampek tadi itu. Tidak mau. Ala disuruhnya tidak mau. Karena ini menganggap Nabi melarang jangan duduk di tampek orang dan sedang duduk. Kalau sabananya Nabi kan menyuruh orang payin, tidak boleh kan. Tapi bagi Ibnu Umar, dek takui karena hadis tu wak bekoh, duduk di tampek orang adalah duduk, tidak mau. Misalnya kalau ustaz cok kena itu, tiba ustaz ko, orang tak si sekolah ustaz. Kalau Ibnu Umar mana tinggi level nak mengajar dah. Ko sahabat tiba, Ibnu Umar nak mau duduk sebelah situ. Nak di mana dicari nolo sampai duduk yang kosong. Ndak amuahnya duduk di tampek yang ada orang lah duduk lo situ. Awak kan senang hati kadang. Orang lah duduk situ, orang tu tagaknya sekolah psikopat. Bangga awak kan. Kan beda level. Levelnya nah. Kalau level sahabat nak mau dah. Cuma level wak kan level siapa dah tadi. Ndak senang atu angin atu deh tiba wak sambuitnya orang. Dimuliakan ona wak dia siang nan tempat duduk atu. Dia siangan tempat duduk boleh. Tetapi jangan di tempat duduk orang, itu saja ni. Jangan di tempat orang nan lah duduk. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, hadis yang kedua, adabnya yang kedua dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qama ahadukum min majlisin," apabila salah seorang di antara kamu sekalian bangkit dari tempat duduknya. Maksudnya Ustaz Wanri duduk situ. Tu beliau pergi kok duduk atau kamar. Kemudian kecek Nabi, "Summa raja'a ilaihi fa huwa ahaqqu bihi." Kemudian dia kembali lagi, maka dia yang paling berhak untuk duduk pada tempat tersebut. Hadis riwayat Muslim. Jadi kalaupun orang nyolah pai boleh duduk situ, kecek Nabi, tetap yang paling berhak tu siapa? Orang yang duduk pertama situ. Awak kadang mencari orang pai yang ngek tu wak.
Alhamdulillah fainah kosong. Langsung ada duduk situ. Kalau sempat orang tu balik, kata, wak duduk aku dapat duduk gratis namanya. Balik orang tu, maka wak persilahkannya duduk situ balik. Karena inyo yang lebih berhak daripada wak. Kalau wak kan pura-pura lengah sendak menceliak. Tiba nak, tu memang lengah kan. Kenapa main apa? Cak-cak nak tahu sana. Sedangkan itu yang paling berhak. Ku adab sianan duduk di situ pertama, beliau yang paling berhak duduk di situ. Misalnya dalam acara-acara tertentu ataupun pertemuan-pertemuan atau majlis-majlis, kan ada orang pai. Dan ikut sangat taraso mengamalkan ko bariknya bila kalau lah i'tikaf di Tampek Rami, apalagi di Masjidil Haram, mencari tampek sabidang untuk duduk kalalok sana tak salah. Dapet tu kadang orang murah semang geser-geser tu. Nak dosa tampek lah. Koko memang ibu hati orang yang punya tampek pertama. Lah barang wak siku tadi geser-gesernya orang. Tak ada tampek lah. Kalau di Musajiwa insyaAllah untuk itikaf lapang baru. Tak ada orang geser-geser. Kalau di Masjidil Haram itu mencari tampek surang sah. Puta-puta mencari. Apalagi di 10 malam terakhir. Ko taraso bariknya mengamalkan ikokah. Sia yang duduk di situ pertama, inyo yang paling berhak. Kadanglah di pasanan kah, kawan pasan, tolong jago tampek wak yo, balatak lo, namanya kopiah kah atau soroban balatak lo sini. Tiba orang, lah tagak sana sini, pakai cian, kau orang, ada je. Ayo lah nak berang. Ayolah. Memang adab namanya. Adab koko di atas ilmu. Kalau mampu mengamalkan rancak akhlak awak tiba. Pertama tadi, jangan nyuruh orang tagak dari tampek duduknya. Kemudian yang kedua, kalau ada orang duduk di situ, dia nyopai, orang itu tu yang lebih berhak kalau nyobalik duduk di tampek tu. Hadis yang ketiga dari Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu berkata, kunna idza ataina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jalasa ahaduna haitsu yantahi. Jika kami datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka salah seorang di antara kami duduk di mana dia sampai. Hadis Abu Daud dan At-Tirmidzi. Orang kan acok bersabuk ya Nabi, baik di masjid atau di majlis Nabi. Nah, di antara sahabat kau kan ada sahabat yang levelnya tinggi, kedudukannya tinggi, dan orang-orang yang dihormati. Tapi kebiasaan sahabat tu, kalau nyoba sebut je Nabi di majlis manapun, di mana tiba situ. Artinya ndak ada punya tampek khusus sahabat. Di masjid, di Masjid Nabawi, ndak ada boleh booking tampek kecuali imam. Kalau imam memang lawasiangan. Kalau jemaah makmum ndak boleh booking dah. Kau tunggak kau sambut kau lah. A1. Azan di masjid jangan, adabnya nak ulah. Ndak boleh awak memboking. Ya sahabat tu kan ada lah yang bangsawan-bangsawannya tu, pemimpin-pemimpin kaum. Tapi di Masjid Nabawi ndak ada bookingannya dah.
Aku khusus pemimpin kaum iko, si kota gak nak dah. Di Masjid Nabawi itu, si anan dulu tibo, di situ duduk. Si anan kemudian di mati bo, situ duduk. Jika kami datang kepada Nabi, kami duduk di mana kami sampai. Di mana do? Di situ saya duduk. Si awak nak ada tanya lah. Ambo pemimpin mah, kok si ko ambo duduk nak ada. Karena di masjid jangan dibuat aturan mau di kantua. Kalau di kantua ya do, ko ruang pak, aku ruang ibu, ko ruang ini. Tapi kalau di masjid yang terutama tu sianan dulu tibo. Makonyo yang lebih berhak duduk di mana ka duduk. Bagi orang yang dulu tibo dan tak berhak wa ambil tampik. Apa boleh menyuruh tagak? Wak biasa duduk situ. Apalah ada orang duduk situ. Saya nak boleh. Dilarang. Dilarang. Tak boleh. Tu adab ni. Kemudian ada adab yang kampek tapi kok biasanya untuk hari Jumat. Dari Abdullah bin Salman, Abu Abdullah Salman Al-Farisi. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak seorang pun yang mandi pada hari Jumat kemudian bersuci dengan sempurna dan memakai minyak atau memakai harum-haruman yang ada di rumahnya lantas pergi ke masjid. Mandi, pakai harum-haruman dan pergi ke masjid. Dan tidak memisahkan antara dua orang yang sudah duduk lebih dahulu. Adabnya, korang kola duduknya berdua. Pak suruh geser-geser. Abang nyelek wai tengah. Tak boleh. Tidak adab. Tidak adab. Cari salah di mana lapang. Menggeser-geser. Memisahkan orang duduk berdua tak boleh. Nya kadang sedang mau tagai atau kadang kau udahnya kau adiknya pisah dia wak. Ataunya sama-sama orang semando kan. Baru lo sabok pisahan dia wak. Tu mangka satin celek wak kan. Memisah orang berdua nak lihat. Kemudian salat sebagaimana telah ditentukan dan memperhatikan khutbah sewaktu imam berkhutbah, melainkan diampuni dosa-dosanya yang diperbuat antara hari itu sampai Jumat berikutnya. Jadi kalau payu hari Jumat bagi apa-apa pai Jumat jangan dipisahan orang duduk. Adalah hadis lain tidak melongkahi kudua. Tapi iko memang tidak melongkahi kudua tu para sahabat tu memang dulu mencari-cari saf pertama. Lah penuh saf pertama ko ndak dona sampai barunya di saf kedua. Orang awak mungkin dek ndak ngarati pahalo saf pertama. Capek nanti boy sudut belakang je carinya. Sabananya nan salah kini salah. Kalau di zaman Nabi memang sahabatku bakaja kamu ko. Cari kamu ko. Tiba di beliau kemudian melongkahi lah orang ko. Itu ndak kanai. Tapi kalau melongkahi orang belakang ko dek muka masih kosong dah ada. Tapi di zaman Nabi tidak ada di belakang barisi muka kosong tu, tidak ada di zaman Nabi dah. Di muka tu pasti penuh tadi. Karena memang sahabat paham keutamaan saf terdepan tu. Kadang ambo khatib Jumat, ambo cakap kok lapang orang kerana tagak pintu sini. Basuruh aja dulu. Sebelum kita mulai khutbah, kami persilahkan bapak-bapak untuk memenuhkan saf terdepan terlebih dahulu.
Balunak je gigi padu. Balunak je gigi palu lidah. Ada nama, ada melengah perak tangannya. Ini tadangan tapi perak tadangan. Tahalulah bariknya kamu ko tu. Sedangkan di sah muko ko lebih kadang. Nang sanangkan khatib. Kudiana nanti bawanya muko je. Khatib kudiana nanti bawa tetap di muko. Dia nak buat tu nak terlambat kita niat insya-Allah dia pergi orang tempat muko tu je. Lah sudah pulang Jumat, ya dikasih orang ayah tempat ya kata. Dia tak tahu awak ke khatib aku. Orang lupa lah pada ko lian aku lekat. Memang kalau khatib terlambat ko bayo. Acok maingong pengurus ko lakang ni. Awah yo. Apoleh apa ustaz mati loh. Di telefon ndak aktif alahnya. Ndak kepala sana bagi saat. Maaf, tapi perlu agaknya. Sialah kaganti nanti bayang leh. Jadi apa ibu yang dirahmati Allah, kau perlu pendidikan kepada umat, panuhan saf muko. Pokoknya cari nan di muko lu, cari nan di muko lu. Lah panuh muko tu ndak dona lah, baru di saf belakangnya. Dan iko memang perlu diingat-ingat taruh oleh pengurus saja. Sianan tagak kamu kok jadi protokol nih. Ingat Bapak yang baru datang silahkan penuhkan saf depan dahulu karena nanti ada saudara-saudara kita yang akan sampai sehingga yang terlambat mungkin sehingga dia tidak susah untuk mencari tempat. Bahasanya mungkin tema itu terlebih kurang. Kalau Pak Haji Ibnu Kasir kan beda loh bahasa beda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz lah tibo. Kamu saji lalai. Itu cara Pak Haji Ibnu Kasir. Datanglah kamu saji. Ustaz engkau ceramah lah tibo. Ustaz dari Kamang. Beliau singkat, padat, tepat. Mantap. Untuk kalau parang saf pertama cocok Pak. Untuk saf pertama beliau cocok. Semangat. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bolehkah awak menggeser orang berdua? Dia dari sekalimanya sebab dari Ammar bin Shu'aib, dari ayahnya, dari kakeknya, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yahillu li rajulin ayufarriqa baina itsnain illa bi idznihima. Seorang tidak boleh memisahkan di antara dua orang kecuali izin keduanya. Di adabnya Pak ya. Tiba wak ka duduk situ. Keinginan duduk situ. Tempat lain tak ada dah. Kau agak taranggang nampak dua. Minta izin kiri kanan. Boleh ada sekolah Pak? Anda dah ada kan? Tanya lagi kiri. Boleh sekolah Pak? Boleh. Aja menyalik langsung. Atau kaji seorang kiri kanan. Saya nak komentar. Assalam saya. Isyarat saya boleh. Kena ngerti. Salam. Pi tanya aja izin je lah. Boleh ada sekolah Pak. Deknya orang koba baduo. Mamisahan orang baduo ko yang tak boleh. Makanya wak disuruh bertanya minta izin. Boleh sekolah Pak. Itu adabnya Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keenam tentang larangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutuk orang yang duduk di tengah-tengah lingkaran majlis. Duduk di tengah lingkaran majlis. Bisa dipahami dengan dua makna di sekolah. Bahasanya pertama nyelonong. Orang sedang duduk, kurang mendengar, kurang ngecek, itu nyelonong semuka.
Ala takajui seorang sabali. Kata. Atau memahaminya dengan orang sedang melakukan bincang-bincang, sedang basamu duduk. Tiba-tiba satu soal sinan, satu cerita lo. Mana dia tanya orangnya, tiba-tiba lah satu. Anu namanya? Malinceh. Lah malinceh kan. Rasulullah mengutuk orang yang duduk di tengah-tengah lingkaran majelis. Jadi kalau ada orang duduk lingkaran, hati bosa emang mencogok di tengah tu. Satu lo ngecek. Mangka ti orang celak. Malinceh namanya. Ada pek lo baso baru cek. Melinceh, menyelonong, tiba-tiba ndak lo magih tahu, ndak lo minta izin, tiba-tiba boleh duduk asyik tengah. Tu kutar tadi, kurang tarati. Kemudian apa doa penutup majelis? Penutup majelis. Hadis ke-9 saja kita lihat. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang duduk pada suatu majlis dan dia banyak beromong kosong. Cerita kadang cerita ndak tentu, kadang cerita batu aku lagi 10 minitnya. Ataulah melenceng sekadang. Ndak sengaja kadang. Atau orang mencerita lah satu lak cerita. Orang wan ada niat bergunjang, dia ada orang menceritakan si fulan. Lah satu lut tata carituan gay kadang. Kemudian sebelum dia bangkit untuk meninggalkan majlis itu mengucapkan Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi bacanya illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dzalik, melainkan diampunilah dosa yang dia perbuat selama dia duduk pada majlis itu. Hadis riwayat Tirmizi, hadis hasan sahih. Iko perlu wak baca ndak saja pas pengajian. Kalau pengajian, memang ustaz terkadangnya salah ucap, namanya semanusia. Ustaz tu kan orang je tu. Dan namanya manusia pasti ada salah kecek kah namanya. Kadang dengan bahasanya tersinggung jemaahnya. Atau sesama jemaah kadang bertanya piniak menyendia kawan. Kan dosa je doa atas singgung lo kawan kau misalnya. Maka kesalahan tadi itu dosa-dosa yang terkadang tidak bisa terhindarkan atau tidak disengaja tadi diampuni dengan doa kifarah majlis. Tapi dalam pengajian saja kah hendak? Kadang wak duduk wak di mawak tampek mata-mata je kawan. Rupanya kadang cerita kau entah lahken kemari sepainya. Di mana saja duduk, di mana saja. Di manapun duduknya, kalau lah berkumpul sabalun pai baca doa tu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci engkau ya Allah, dengan memujimu aku bersaksi bahwa tidak Rabb kecuali engkau, dan aku memohon ampun dan bertaubat kepadamu, melainkan diampuni dosanya. Illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dzalik, kecuali diampuni dosa-dosanya selama dia apa yang dia perbuat selama di dalam majelis itu. Syukran ya Rabbi, syukran hadaita qalbi, syukran.